أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jomi zimmadar Hozorot ulamaye keram, gronor bútore baáre beggúnore onorar bái Shobbir Ahmodor torfótti Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah pakor behénta cúkuriya, hás gorí azi añárar meheman, zibá niki añárar Duhái báiyor channelor mazé dui dinor agote uggúa interview diyé, bicí báiyainde muhábbot diyó, macállah, azi añárar channelor mazé, Rohingya Islamic Knowledge channelor mazé aziya tañí kessú añárar sóbalore, tañí koumor mofadolla juab dibou. Sóbal goríbar agote añára tañí loi agote introduce gorí, toi koume, mane, incállah beggúne to sine, tarforeyó ekkán añára tañí loi añárar WRO president zibá niki Mister Muhiddin Murubbi sáb beggúnor ehón onora hoi faro. Macállah, tañí hoçé hoçé ham goijjé dé. Toi ehónor woktót yó keéngorí ham gorédde, ar tañí part silsila 200or uore foijjonto koumore pegam ókkol diyé. Toi yíanor mazé koume yó macállah muhábbot ókkol diyó. Toi yían añára incállah fore zaiyóre sóal gorí, agote añárar presidentore añára salam kalam gorí incállah. Añárar presidentore foilla cúrur mazé añárar Rohingya Islamic Knowledge channelor torfótti Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. One keén asón? Walaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Beca beci cúkuriya, meherbani Rohingya Islamic Knowledge channelore, ar ibar director añárar zibá niki Shobbir bái asé ibare. Alhamdulillah, summa alhamdulillah, añí bála así. Gura Rohingya koum asé bála táibolla dua gorir, one yó bála táibolla dua gorir. Toi hísabe asé alhamdulillah, Allah bála raikké. Acá gorí incállah one ze uggúa mouka diyó Islamic Knowledge or mazé hotá hoibolla channel ibar mazé, yían Allah beca beci cúkuriya adai gorí. Onottú ze hono hotá fusár loito mone hoilé, incállah, one sóal gorí fariba. Añí to se interview hísabe, ziyán Allah toufik diyé, ei hísabe añí onar monti asé, fura koumore samne rakí ore onore pec goijjí. Assalamu alaikum. Walaikum salam. Beca beci cúkuriya, macállah, añárar presidentore, añárar viewer ólore, Allah pakor cúkur, saniyan onorar cúkur, Allah pake hámica onorare hefzo amanor sáte rakók, añárare hámica endilla bála bála hotá ókkol koumore pec goríbolla, nize amol goríbolla toufik douk. Amin. Toi aziya hás gorí ore foilla cúrur mazé añár viewer ókkolore añí yót ekkán hotá hoiyum, añára video ibare part 1 edde part 2 banaiyum. Part 1 incállah onora channel ibar mazé saiba. Dusara ekkán onorare añára request goríyum de ki, añárar zibá niki president asé tañr, WRO zibá niki channel asé tañr, ibar mazé incállah part 2 zaiyóre onorattú saán yó foribó incállah. Ar yar forettí tañí part 1 yót saiba, onora part 2 tañr channelot zai saiba, fottí zone subscribe goríba incállah. Beci dami nami hotá hoó de híntu bútorottí beci viewer ókkole hoi no fare tañttú channel asé de yían. Ítalla añára promote goríyum incállah, fottí zone añárar presidentore uzafi goríyum, zibáye rait din Arakan Rohingya Salvation Army lla buli fura falar onora hoi faro. Toi ar ibar supporter hodún de onora hoi faro, koumor life ot mazé beca beci toñlere, nangere, nangere gorí ókkol beca beci asé, añárar koumor bútore yó hás nangere gorí yían, mofator nangere gorí yían. Toi ibar ére bútore ibar Allah pake ibar alok banaiyé. Ehónor woktót udde ibáye edugún offer ókkol faiyé, fanor fore yó hár offer ore reject goijjé, kiyólla ibá hárami zindigire ettiyar goittó, yar age gorí faittó. Lekin ibá hárami zindigire ettiyar no goré. Yían fura koume hoiyó fare, hoi no fare de ítarattú hoiyó faron saci siyan. Toi yíanolla añára onorare request gorir, añárar presidentor, añárar mane ki Mastor Muhiddin Murubbir channel asé, ibá añára onorare ére link diyum description ot mazé, link ot mazé zaiyóre fottí zone, ar sáre muhábbot goré de óile fottí zone tañr channel ore ki goríba, subscribe gorí rakíba, bell ore, notification ore sibi di rakíba, onorar hañsé new update ókkol aiyé de óile onorar hañsé dháñgor gorí awaz de fán, toi onora hár knowledge ala hotá, duniyar de dinor hotá, duniyan tañr zubanottú fúni fariba, incállah. Honó edin hazor hotá bade bekazor hotá tañí añár life ot añí no fúni, hár ciz hazoror hotá añí nize tañttú beci knowledge hásil gorí onorare foijjonto udda foóñsai, alhamdulillah. Toi añí ummed gorí de ki onora yó tañttú endilla kimti kimti hotá ókkol loi onora yó kessú híntu use gorí de yían añí ummed gorí, kiyólla beci cóba endor hotá mil há de, tañr alfazor hotá loiyóre mil goré. Kiyólla ítalla añára elómdar loiyóre zehón dosti goríyum, añárar elómot mazé ezafa óibo, borkot óibo. Toi fottí añárar viewer ókkolore añára mane request gorir, alhamdulillah, añárar zedún subscriber asó, Allar waste añárar presidentor channelot visit óiba, part 2 zodi saito mone hoó de óile onorattú hár zone visit ói bade nize yó subscribe goríba, nizor zedún group asé, hár group ot mazé share goríba. Yían onorare añí Rohingya Islamic Knowledge or uggúa hádeme request gorir. Toi yar fore añára añárar murubbi sáfor hañsé agote foilla cúrut añí ekkán sual goríyum, tañí ehón 200or uore part uggúa silsila jari goijjé, kessú part añárar channel ibar mazé asé. Te koumottú hotá fúnon sáde tañr ek lotik 250or uore ziín video asé, Háitor uore giyé félla, I think video iín koumottú zodi agar héçe zai fúno dóile koumottú ar honó video fúnan noforibóu. Iín kafi, hín tui hoggúa video fúnile dó tuáñr zindigi bodoli zaibi. Toi yíanor babote sual goríyon añárar murubbire. Toi one macállah hár woktot mare foilla cúrur mare sual yían onore muktasor babe gorí nai. Zibá niki one channel mare silsila jari raikkó, yían onor ki, yui ze asé de onor, yíanor main hákikot ki? Kiyólla one silsila ibáre jari gorédde? Yían ekkán gorí hákikotore baiththát mare one buzái diba buli acá gorír viewerore. Walaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Beci beci cúkuriya, meherbani. One ekkán daste foila sual ziyán raikkó yíanor juab incállah daste añí diyum. Te tar age daste ze uggúa niki Rohingya Islamic Knowledge channel or torofottí añár WRO TV channel zibá asé ibáre subscribe goríbolla link or zoriya de, hotár zoriya promote zodi yíanolla buli añí daste beci beci cúkuriya adai gorír onore. Te ehón añí daste aijja YouTube or maze hotábatara hoóidde, ar WhatsApp or group or maze hotábatara hoóidde tokriban 15 bosór lóti óiye. Iín daste WeChat or zomanat foijjonto musalsal daste añí hotá iín raite dine hoót asé, zibá ókkol WeChat or zomanat accíl yían lóti foijjonto onora fúinno dóit faribó, zane dóit faribó. Añí ekmatro daste ziyán añár zehénor maze asé, añí ziyán dekkí, ziyán buijjí, ziyán zainní añár zibonor maze, añí 1974ttú cúru goijjí, aijja daste 2023, 2023 foijjonto daste añí ei ham yíanor maze laiggí así. Añár asól moksód óilde ki Rohingya koumor mulk millotor daste joddojohod gorón. Ji. 1974or maze foila bar añí zettót Bangladecor maze aiccí, ettót maze daste añárar B A Jafor sáb, Allaye daste jonnot nosib gorouk, zibá niki RPF or daste president accíl, íba daste hotelor maze sóri gore, Andorkilla International Hotel hoóde yíanor maze 3000 tiya dóre. Táke de añárar Maulana Shofikor góror maze. Añí aiccí de, añí aiyar bade ek bosór bade Nur Islam tara, Daktor Yunus tara, Mastor Zokoriya tara, ói zibá group accíl 30 zon nai, tara 1975 or maze aiccí de. Te 1974 lóti añí Bangladecor maze. Te yían lóti ei foijjonto ham yíanor añí musalsal gorát así, yíanor laf ók, laf no ók, notija ók, notija no ók, daste zeddúr fari dur añí daste Allaye diyé de toufik hísabe añí hamoré gorí giyí. Te gorí bade silsilar maze daste añí Bangladec ailam, Bangladecottú abar India, Pakistan, Malaysia, Thailand, inti taire gúri gari óre céc foijjonto Amerika foóñsai diyé. Te añí ei zibonor maze za kessú suke dekkí, zainní, iín bekkún añáttu añár koumoré zanai don dorhar buli añí mone gorí. Kiyólla añár ekkán zindigi, ekkán 47 bosór, 47 bosór zasse sirif yían uore añí thiki óre accílam. Kamiyab óiyi, kamiyab no óiyi, yían Allar hátor maze, notija Allar hátor maze. Kintu añí active accílam. Ar ze duniyar maze 120 activist asé, leader dabi goré de manúic asé, bekkún añí zon zon sini. Ar iín añí daháiyo goijjí, iín añí hotáiyo hoiyí. Ji. Ei hísabe senior manúic hísabe ze sairgwá senior daste manúic ziín niki 60 bosóror uore, 70 bosór asé, asé manúicor bútore añí ekzon. Te ei hísabe añí zani de hísabe, añí study goijjí de hísabe, añí foijjí de hísabe, añí tahakik goijjí de hísabe, añí practical faáror maze hátiyar loi lorai goijjí de hísabe, Allaye ekkán ze añáre somoj buj diyé, yián daste miyam inkuru hísabe añáttu añár koumoré daste foóñsan añár zimma buli añí mone gorí. Te etolla buli Rohingya koum zehetu cótkara 95 zon daste elóm no zane halotor uore, Borma military government e daste gulam banai raikké, elóm fori no fari. Te hísabe añárar aksoriyot bái daste elómottú mahrum. Ehón kissú kissú bái ókkol daste agottú aró torokki óiye, yián cúkuriya gorír. Te hísabe Rohingya koumor zehen sazi óibolla buli beci zorurot. Uggúa inkolab aibólla ekkán kam, awamor hátor maze power, awame daste goille kamiyab óde. Awamottú sát don foribo, siyasot gorile gorouk, hátiyar dórile dórouk, zedún goriba gorouk, inor maze daste koumottú sát don foribo. Aksoriyot no dile major manúic uáñti ton foribo. Ettór maze ekkán kamiyab inkolab, kamiyab siyasi taharik ói faribólla buli awamor zehen bodolon beci zorurot. Te awam ókkol zettór maze elóm no zane, elóm no zane de manúic ín añára daste añdár dilla. Te añára elóm no zanileyó Rohingya koumoré Allaye daste beci zehanot diye de tolla, elóm no táileyó hélom diye añárar báindore. Añárar Rohingya báin ókkolottú elóm no tákileyó buz beci strong, ítara beci buze, halotoré zaneyó. Te hísabe añárare koum zendilla añára leader endilla on foribo. Añárar koum cíkkito óibo, añára lekí óre, hotá hoóre, lecture gorí, English Minglishor maze buzái faittam. Kintu añárar koum zette aksoriyot lekáfora no zane, tóile nizor madori zoban loi, Rohingya zoban loi, tará zehénor maze e koumor halot ín golai don foribo. Ei hísabe daste añí añár zindigir maze bout kissú goijjí. Kintu WRO TV channelor maze 245 foijjonto zadde. Yar age yó de beca beci free Rohingya television or uggúa goijjí, eriyo prai beca beci hotá hoitam, yar age bout kissú ín ita rakí. Te ín hon bekkúnor ekkán moksod óilde ki Rohingya koumor awam ókkolor bútore umidor uore tarar zehen sazi goron. Hók adde batiloré sinái don, gom adde hóraboré sinái don, Rohingya koumor siyasotor uñca adde nicoré sinái don. Ki goillé añára kamiyab óiyum, ki goillé kamiyab noóiyum, ki goillé añára dasse mumikká zai faijjum. Iínoré koumoré barbar, barbar, musolsol, musolsol añára dasse part part banai hoóidde kiyólla, taáke honó partor mazé ki asé de yián fouran dasse rifar gorí faribán. Endilla hotá hoóat táile ín tuai nofá. Yá aññí 204 nombóror mazé endilla hoiyé, 194 nombórot endilla hoiyé, 105 nombórot endilla hoiyé, hoilé maze toratori yián sai fare. Te etolla silsilawar touror ibá elmi hísabe, ibá zehen sazi goríbolla, Rohingya koumor taharikore dasse koume kobul goríbolla, hás goríyore, zettór mazé Allah Rabbul Izzot Subhanahu wa Taala ye dasse Rohingya koumor bútore uggwá hókor jomaat, hókor uggwá lidar, Hozorot Abu Ammar Jununi sáb aái baade ze taharik cúru óiye, ibá hók de yián sabit goríbolla. Yián aññí nize suke zaiyóre sai aiccé goi, tahakik gorí aiccé goi, ze ekkán yekin añár bútore aiccé. Ze ekkán yekin añár bútore aiccé, ei yekin yián loiyóre dasse aññí gura duniyar age matá, hár zaga mazé zai zaiyóre tarare hókor jomator hotá hoi. Ar ehón górot aái baade yó zodi, Amerika aái baade yó zodi ARSAr hotá hoi. Kiyólla ekmatro rasta, ARSAr rasta ibá sára ehón afatot ar honó rasta nái. Etolla buli manúicor zehénor mazé koumor hákikot aibólla, hókaniyot zahér óibolla, Hozorot Abu Ammar Jununir hókaniyot, muklesana joddojohod, ei ze freedom fighters ókkol asé, tarar mehénnot, ar endilla añára dasse, beca beci muhtaram janab añárar muhaddes sáb asé, Burhanuddin asé, aró ze báin ókkol asé, ze tara beca beci kucíc gorér, tarar uore ekkán etemad bahal óibolla, ar dasse fura Rohingya koume dasse añár hotá fúniyore ze tara biccác asé, tara biccácor sáte, yekinor sáte, tara dasse ei horkotor jomator furafuri bábe dasse taawun goríbolla, hár tara cámil óibolla, aññí dasse ei program ibá jari goijjí. Ei hísabe WRO TV channel or mazé aññí dasse silsilawar hotá hoir. Beca beci cúkuriya adai gorí dasse onore, kiyólla aññí dasse nize baze chapter banai, part banai no aibar age añár zedúkun niki 85, 100 foijjonto zedúkun niki añár part accíl ín bekkún onor torfóttu cai óiye. Kiyólla one añár hár jinísore yar age cai goijjíla de aññí hoibáre, ei hísabe beca beci cúkuriya adai gorír. Incáallah, onor hotár zoriya dasse, onor boldonor zoriya, aññí dasse WRO TV channel or mazé eibá part part aññí boyan gorí de. Yar age za kessú goijjílam, ín bekkún onor channel ot accíl de yián one hoibáre zata. Etolla buli aññí dasse onor zoriya dasse beca beci cúkuriya adai gorír onore, Allar cúkuriya gorír, tar bade ze viewers ókkol añár hotá fúne, ítarare aññí beca beci cúkuriya gorír. Eddúror mazé aññí yiánor ek nombor sualor dasse aññí juwab dilam, baki Allar behétor zane, one dusra sual gorí faribo. Toi beca beci cúkuriya, macállah, one beci short point ot mare, macállah, beci, mane ki, easy point ot mare koumore buzai diye, koumottú beci dorkar, aññí yián request gorír koumore, onora meherbani goríyore, mor bái enol, kiyólla añárar koum elomor bútore beci komzur. Allaye elom diye thík asé. Duniyat táile duniyabi elom yó beci dorkar. Duniyabi elom no táke bade dini elom táile yó tuñí ódode ek mikká nak heñ goram foribó. Duní mikká nai nak heñ no de endilla hotá egin faiba. Añárar zibá niki añárar murubbi president asé, tar channel ot zodi zo, faidatte háli no óiba mor bái enol, tar fura video re onora ekdin uggwá sailé dó onorattú fet bori dibo goi. Fottí din saito mone óibo. Toi yián olla añára request gorír, añárar murubbi channel ore zaire subscriber goríba, subscriber boni zaiba goi, family member boni zaiba goi. Toi tañí onoralla cisigin zoma laikké de, tuñí edde aññí aidda háliye zaile goi, añár edde tuáñr fuain ókkol uçí aibo, tará lok faibo cisigin. Ítallai añárattú cisiginore gorí dahám foribó, añára no gorí dile añárar nosole gorí no daháibo, añára gorí dahái dile añárar nosole gorí zaibo cisiyan. Toi añára ehón dui lombor ot mare sowal gorí inde añárar koumor bútore ehón duwa, mane ki uggwá naingere uggwá thoñlere. Thoñlere to asé, alhamdulillah, zibá niki fura harkat al yakin, zibá harkat al yakin. Ibá to asé, alhamdulillah. Bakigin to rakó, bakigin to hono tonzim no. Toi añárar koumor hono ekkán issue aiyér, hono uggwá Bormi aiyér, hono uggwá minister aiyér, Arkanor zobinot mare Rohingya ókkolor hal háli sabillai. Toi héçe bútore añárar koumottú uggwá naingere goréya uggwá leader nai, uggwá zimmadar nai. Tará aiyé, Bangladecor kouza loi aiyé, Bangladecor ABPN or fulic reb loiyóre kuccu tarár hodún minister ókkol loiyóre zaiyóre sai aiyé, sai bade zagói. Toi Rohingyar issue re yar agottú mastor Mohibullah bái Allah jonnot nosib gorok, tañí samme rakíyóre cisiginore thimpiya goittó, koumor sáte dinot ki ór, raitot ki ór, koumor hal háli beggún buzaitó. Toi ehón añárattú uggwá ki nai, ehón naingeye goréya siyasotdar uggwá nai, zibá leader beci dorkar añárattú. Toi aziya ziín niki namor waste leader laikké, toi íine to tarár mofatolla gorér, duniyaiye yó hoi fare, koume yó hoi fare, yar age goijjé de ki, ehón ki gorír, samme ki goríbo, fura koume sine. Lekin ehón añárattú zendilla niki self defense goréya zibá ARSA jomat asé, jomat ibá zendilla apuna zagat mare mozbut, zendilla hár halotor uore tará maridda to hoñri dóriyóre zobinor uore thiyai táikke hár boktot, hár sekenot, héndilla uggwá añárattú en uggwá naingere goréya, en uggwá zimmadar zorurot leader. Toi zimmadar ibá añára hon bafe toiyari gorí fariyum? Zeén ken añár nozoriyat mare one asó. Zendilla niki córiyotor painot mare zodi zade óile Maulana Kobir sáb asé. Endilla mane ki beca beci aró hono ekzone hono gorí no fare. Toi endilla mane ki beci dami nami báiyain ókkol asé, zine niki hár ekkán jinis A lóti Z foijjonto sine de. Toi endilla uggwá añára hon torika loiyóre create gorí fariyum, zendilla añárar issue re timpia gorí fare, añárar hal halire buzá fare, ehón maramari ór rukó yián kiyólla, se giya leader nai de yiánolla, adiya añárar koumor loiyóre dola óito aiyér, añárar koumor ilacor halot, dabar halot, fannar halot, hono ekkán buzáito sadde óile buzái no fare, tarár loi dola ó, tarár loi zagói. Toi endilla añárattú hon cis yián añár buzánor mare beci dorkari óiye uggwá leader. Leader ibá añára hon torika loiyóre bana fariyum, zibá niki hár woktot mare sámme aiyóre tíya koumor muúntu zendilla niki Mastor Mohibullah báiye tíyaiyé. Yián ekkán asé one, onor zehénor bútore, opinionor bútore toi one añáráre buzá diba buli añí acá gorír. Walaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Beca beci cúkuriya, meherbani. Dui nombor sual ziyán one goijjó, yián óilde beca beci Rohingya koumor aham sual. Ziyánor zoriya aijja Rohingya koum umikká zai no farer. Yián endilla ekkán important sual de, ze sual lan fura Rohingya koumor fottí zonor matá matá gúre, kintu yián zahér gorí óile tuli aní no fare. On alhamdulillah, ainno yián óilde asol, yián ekkán zodi hól ói zagói, fura Rohingya mamela bekkún hól ói zaibo. Becók, yián endilla ekkán sual. Rohingya koumor kiyada hoó de, Arbi mazé de al kiyada, mane leadership. Ji. Ehón leadership hoó de ibá sára hono ekkán taharik, hono uggwá tonzim, hono uggwá mehénnot duniyat kamiyab ói no fare. Hár jinisor mazé, hár koumottí, hár decottí, hár taharikor mazé, hár nozamor mazé, hár tonzimor mazé leadership óilde very important. Te leadership hoó de ibá ekzonniya no, ibá óilde collective leadership ói fare. စုပေါင်းဦးဆောင်မှု. Ibáre Arbi mazé hoó de al kiyada al masuliya al kubra. Ji, ji. Arbi mazé hoó de al kiyada al masuliya al kubra mane zibá niki collective bohu leadership hoó de re, Politburo hoó de re, añárar hotár mazé, English hotár mazé hoilé. Te ei beggún leadership ibár torofottí hár hár zagalla buli uggwá uggwá daste spokesperson adde hotá hoiya táke. Te ítara zetará niki one hoói din dilla, faáror mazé zetará gorér ibá faáror department. Ji. Baáre zetará gorér ibá baáror department. Faáror department, baáror department milaiyóre gura duniyar muúntu daste jinis ibáre tuli dóriyóre añárattú zorurot óiye de añárar azadi, añárar hókuk, añárar daste Islamor sorbolandi, añárar maa boinor izzotor daste bodola, iín loibolla buli ze ekkán añárattú hátiyar loi lorai gorir, ibáre gura duniyar muúntu buzái dibolla buli daste uggwá bairor leadership dorhar asé. Kiyólla ehón añárattú bútoror leadership ar dorhar nái, kiyólla ekzone kafi, añárar Háfez Ataullah Bommar Jununi zibá asé, Allah íbare Kúdadad salahiyot diyé, íba daste decór bútore keéngorí ducmonor mukabela goríyore thikiyóre tom foribó de Allar uore biccác gorí jihad fi sabilillah torikar mazé íba master. Yíanor mazé añárattú honó ar báfon no forer. Ji, ji. Kiyólla íbar añí suke dekí, íbar añí hotá hoi, íbar mehénotore dekí, mujahidin ókkol dekí, íbar mucawara, Shura Council zibá niki field office zibá asé yíanore dekí. Mane íba zagar mazé íba ekzon kafi hoó de riya. Ekzone kafi íballa buli, incállah. Incállah. Íba ekzon no, bolke bekkún loiyóre gorér, kintu eto hoi dibálla íba thíkot asé. Kintu añára zibá mair háir ehón, añára zibá niki hók ói baade yó asé, añára sát no fair. Hók ói baade yó añára asé fissá táki giyói. Hók ói baade yó añárattú zeddúr óna cíle dúr óiyore no aiyér. Añára ki aijja 7 bosór far ói giyói. Añárattú bout beci advance ói zongói foitto. Zibábe Amir Muhtarome zendilla plan loiyóre laimmé. Kintu bútoror góror undure góror beça hár hoó de endilla, góror sára ke gór zalai félai hoó de endilla, ze maincóre Amir Muhtarome biccác goríre hátor mazé loiyóre ham goijjé, tarár bútore munafekot aiccé, ducmonor alakar boinné, ziyánor zoriya añárar jinis íba tonozzulir uzut asé, zaibálla baiddo ói giyói. Kintu Allah illa rahám goríbálla hísabe taráre alok goríbálla hísabe ya sóhi toror bhumika zar, kintu golot manúic accíl de aste aste bekkún zori giyói, alhamdulillah. Te etolla buli añí asé Amir Muhtaram adde ARSAr sombonde hámica añí hoi íbar kiyá no zai. Ehón mamela óilde ki buli hoilé, añára Rohingya koumor bodnosibi óilde ki buli hoilé, ei foijjonto 70 bosóror mazé Rohingya koumolla zeduggún mamela uiththé, ín aijja uiththé de no. Añárar enklabi zibá niki cúru óiye, hátiyar dóra cúru óiye de 1947 ottí. Añára 1947 ottí uiththí kiyólla no hoói de buli hoilé íba azadir age de tolla. 1947, 1947 ottí. 1947 or mazé añárar dase Mujahede Azam Jafor Kawali foila cúrur mazé Jihad Council buli hoiyóre foila cúrut banaiyé. Accá, íba Rohingya tarikot mare first tonzim. First. Pioneer íba. Arekbar, arekbar namgán arekbar repeat gorí dona, please. Hé. Íba añárar dase Jafor Kawal Mujahede Azam zibá Rohingya koumore hátiyar lói enkelab goré de dase rasta íbare foila cúrur mazé awaz utáire practical bábe cúru goijjé de buli Jafor Kawal zibá niki Mujahede Azam hísabe añárar lokob asé. Macállah. Íbaye cúru goijjé 1947 or mazé. Tar baade yar uti e foijjonto asé. Íbar tonzim íbar nam ki hoiyó de? Íbare Jihad Council hoiyóre dase goijjé, foila cúrur mazé Jihad Council, kiyólla ítara etto mazé ehón ze niki añárar hókor jamaate dase jihad fi sabilillah nam loiyóre laimmé, íba endilla gorí laimmé. Lami baade zettu mazé manúic ere baijjé, etto mazé íbare Jihad Council íbare leadership ot aníyore íbare dase Mujahid Party hísabe nam diyé. Accá. Bormaye Mujahid Party hoiyóre 1948 or mazé lekí de asé, 1948 or statement or mazé Mujahid Party r nam asé. Ar ehón encyclopedia mazé zaile, duniyar ze hono kahani mazé zaile, foila cúrur mazé Jihad Council, Mujahid Party r history fa za internet or mazé. Tóile íba Mujahid Party hísabe forisoy óiye, ódode zendilla ARSA dilla kahani yá endilla accíl. Añára ARSA ye foila cúrur mazé zate besoro samane halotor mazé ar hono rasta nai ducmonor mukabela goríbolla. Allar uore biccác gorí Al Yakin ot lami giyé goi. Tóile hísabe jamator nam Al Yakin di félaiye. Te Al Yakin ore zettu mazé naki íba muzahabi dase asmai yommu dahá zar etolla buli íbare dase céc foijjonto leadership ottú miliyóre Arakan Rohingya Salvation Army ma hoiyóre bodoli diye, er bútore añío así mocuwarar mazé. Ji, ji. Toi hás gorí óile añárar Giyasuddin bái asé, Shofiullah hoódde ziba asé, íba asé, aró hoyzon asé, duniyar mazé asé na hayate? Shofiullah murubbi hoódde íba. Há, Fuzul Nozir de asé. Accá. Duní zon asé, duní zon asé. Íbar hotá hoódde, tuáñra ARSAr hotá hoódde, Arakan Rohingya Salvation Army r nam hondilla gorí bodoli de. Ji, ji, ji. Ore Jihad Party ttú Mujahid Party bodoli baade, ítara zettu mazé íba din din dase torki óiyore aiyér, ettu mazé Arakan Mujahid Council hoiyóre namore abar bodoli diye. Bole Jihad Council Mujahid Party ttú Arakan Mujahid Council óiyore bodoli diye. Ok, ji. Hotá buzó né? Ji. Siyasi kabar óibolla buli ba. Ji, ji. Te ettu mazé, e zomanar mazé siyasi jamaat accíl de uggúa. Ji. Ziba niki Rohingya Jamiyatul Ulama hoó de íba siyasi jamaat accíl, British yó zane, Borma yó zane, Aung San yó zane. Rohingya Jamiyatul Ulama toiyar óiye de 1937 baade. Hotá buzó né? Ziba niki Rohingya Jamiyatul Ulama asé, íba register jamaat, Rohingya koumor ekmatro siyasi jamaat, ziba parliament mazé Abdul Gaffar sáb tala goillé, ji, íba ji. Rohingya Jamiyatul Ulama loi membership ot táikke de ministry mazé. Ok. Hotá buzó né? Ji, ji. Toi íba dusra kahani añí kiyá no zai. Te ehón mamala óilde ki buli hoile, añárar dase 47 ottú e foijjonto íba silsila bar asé, maze maze gap ói zagói, nizor maincór duara in dóngco ói zagói. Rohingya koumor ahale ókkol, murubbi ókkole buzar de ki buli hoile, tuáñra dase hátiyar dóri lorai gorí ar kulai no fariba, kiyólla buli hoile itarar power beci. Te tolla tuáñra surrender goró, en hoire dase murubbi ókkole hoiye de, siyasotdan ókkole honó zoriya dase mujahede hátiyar surrender goijjé de. Accá, hotá buzó né? Ok. Te mujahid ókkole surrender gorí no, tar baade surrender gorí, Raiullah tala surrender gorí, baade group duizone surrender no gore, Abu Siddiq sáb tala surrender no gore, há. Salih sáb tala surrender no gore, itara surrender kiyólla no gore de? Itara añára biccác no gorí Bormare. Bormaye ettu maze Aung San Suu Kyi, Colonel Suu Kyi zitara hoiye hotá, añára zendilla uggúa zati, tuáñra endilla uggúa sohi zati, Rohingya zati, tenonta buli ita elan goijjé ne Aung San ye. Te etolla buli dase, in dase Aung San re tenonta hísabe kobul goráiye de, ar dase hotá in hoó baiye de, parliament democracy amolor maze in dase Rohingyar elomdar ókkole. Zen niki ehón añí hoité elomdar asé, ehón elomdar hodún sodor bodor no goré niya? Ji, ji. Eriya tomar de sodor bodor goijjé de, elomdar goijjé de. Ar noile Jihad Council iba Mujahid Party beci strong ói zaito etodine. Hotá buzó né? Ji, ji. Te surrender gorá diba, diba ere nifikil goi. Te koumore dase itara buzaite, buzaite, buzaite zen niki ARSA re nakabel hoór, ami hísabe kessú no zane buli hoór, mujahidin elom nai buli hoór, itara awam buli hoór, ehón añárar maincé hoór de noni. ARSA hóraf jamaat, in hone hoór de, elom ola maincé hoór de, ehón party asé de maincé likíyore hoór de. Accá. 30 uore party sign goijjé. Ji, ji. Arakan Rohingya Salvation Army iba hóraf jamaat, ibare dase nuksan gore buli hoór dase duniya agamata likí de hone. Elom ola party ine likí de noni. Right, right, in sohi. Ehón noiya no, in yá yó endilla accíl. Yá yó endilla accíl. Koumor fittorot, hé, tuli dik. Hé, awam ókkolore bekáiyore ikká niza goi diba. Itara dase decólla zatilla lainne de mujahidinore itara dase procare dase forikká hoi nam diyore, forikká mani koumore zulum gore party banaibolla itara. Accá, ok. Asolor maze procare hoire ziba Borma Communist Party cúru goijje 1948 or maze, 47 or maze, otote tarai goijje diba wati. Bas, hátiyar dóijje de Bormar bútore Borma Communist Party. Hotá buzó né, itara ibá foóñsi gaccíl de, Aung San loi no miliyóre, toi goró de no óibo, itara alok óire hátiyar dóri far goillé goi de, itara óilde Communist Party. Inti dase Rohingyar bútore foila cúrur maze hátiyar dóijje de, Rohingya ziba Mujahid Party. Mogor bútore foila cúrur maze hátiyar dóijje de, ibá óilde Rakhine Ramala. Rakhine Ramala, ódde tuáñrar time ot mare né, 1947 ot mare né? Ó. Ok. 1947 or agottu ítara zasé toiyar accíl de 42 or fore, 42 or fore na Mogore zasé Rohingya muhálef bana félai de tara. Accá, yar agottu Moge agore toiyari gorí leikké tuáñr hotá mutafik óile 1947. 1947 ot tara goillé yó 1942 liki ibá borbadir alamot. Accá. Rohingya koumor adde Mogor bútore tofroka gola diye de adde Mogore zasé Rohingyar muhálef banai de Boma Pakin party. Ok. Ibá niki e fouji gotti duzon accíl, ítara duzone Bormar mazé táki ore Arkanot aiyóre Mogore hoó de tuáñra Musolman loi miliyóre no táiko. Tuáñra zodi Musolman loi miliyóre zodi endilla táko de, añára dekí de an kori de Arkanor mazé Muslim majority zaibo goi, tuáñra háli zaiba goi. Hé, ín ítarar giya ókkole hoó de ri. Hé, Thakin party leader hoó de. Hé, hé. Toi asóle tuáñra zodi bouta bazare rakíto mone óile, Rakkain Lumire thíka rakíto mone óile, Rakkain Lenzingore thíka rakíto mone óile, Rakkain zatire thíka rakíto mone óile, tuáñrattú manúic ínore sáf gorón foribó ya. Ín tuáñrar ek nombor ducmon. Accá, ítara to ín to beci cúruwat ammare create gorí félaiye. Hé. Yián ottú táile 1942 riot ói zaibo yián táile. 350 cán fara, 1,31,000 manúicore kotol garot goríyore, añáráre nosol kuci goijjé. Hotá buijjó né? Tar baade yián tiloti e mamala ibá aijja tournament nai, tará zibá kéla kélar, Moge zibá kéla kélar, Bormaye zibá kéla kélar, ín bekkún óilde bisi bati cúru. Na, nosol, nosol. Hé. Toi etolla Mogore añára totally biccác gorí no faijjum. Moge ín añárar hotá biccác goittó no, añárar politician, activist ókkole zodi házar kisimor hotá hoilé yó, kintu daste ín ítara biccác gora no za. Kiyólla ítara añárare fúraibolla fáisala no félai de 47, 42 tiloti. E Bormaye edún gorí aiyé de, nosol kuci gorí aiyé de, bekkún Mogor saillóre gorí aiyé de. Mog óilde number one, direction dibo, tar baade Bormaye ibáre implementation goribo, Moge ó zodi ibáre amol goribo, kintu ottí sorbora eza sáti di rakibo Bormaye. Ítara dunizon uggúa. Hotá buijjó né? Ji. Te etolla buli ehón ARSAre fúraibolla ze master plan loiyé, ibá Moge agor uçí loi raikké. Kintu ARSAre mariyóre moza faiyé de ba, zitte de tará fohór gorí faijjé de, yián hoóre ibáre gorí saiyé de. Yá ítara mair hái de be nizam ói táikko no ni? Ehón to nizam ói táikke Mogor party, kiyólla ítara mair hái de tolla. Etolla statement ó bair no gorer, kessú no gorer. Ehón 2-3 góntar agottí uggúa báile ere foijja fok gole, ere Mogor fok gole, ere hotá hoilam né. Hoó de ze zagat mare Meyutong ar paháçor ikká hodún ítara gas tas saitto zadúa. Toi íte uggúa báiye hoidá hádde hoóde age hoóde mor kalla rama hoóde e ga kong cha re yóturo hoóde saisi re danga pira re hoóde aggúa hoóde yóturo yó, mane ki assango proof laibe aggúa luti gole chek molluk ro ro, mane ro ro tarare lua gori de hoóde riya. Abbere ehón 2-3 góntar agote hotá ítara zibá mar háiye uá, mari báliere, fuilla ítara adda maitto zaga yían ammare, zargua ókkol eriya, zai baade, maincóre cek goitto, bolle ere ek zaga tara zaga zaile, bera hoto adá gonta 15 minit zaga zaileo, aite, zaite tara cek goitto, ehón cek ibá, ze din lóti maijje cek ibá añí di giyé goi. Toi yían hoi dahái dó onare. Toi ehón añárattú yar fore one hoó de. Ehón añár hañsé details knowledge hísabe information grohón óitte faiyí de, añár hotá buzí. Ji. Moge zasé ítara thánda ói no zagói, Mogor bútore uggúa master plan loi, ar uggúa zasé ítara zobordos hámla goríbolla toiyari mazé asé. Ji. Alhamdulillah, añára jamaat zasé húciyari sáte zasé ibar mukabela goríbolla, hár kisimor muckilator ducár goríbolla, tara intebah de kúi giya húciyari mazé asé. Kintu Moge hono thánda ói no zagói, kiyólla Mogore zasé ehón Moge beci corom fai giyé goi. Añí Rohingya hotá no hoile Mog hotá hoile yó zasé maincótti gom no laibo. Abe moro kalla digo zomman nai, boma digo zomman nai bule, ar koro gal gara, en hoi tara beca beci corom der. Tuáñra hudu kalla hode manúcor uddú mari tuáñra ziti no faro, tuáñra Bormar hotá lorai gori zito de, tuáñra hotá dec azad goribo din bekare, en hoddúa. Oi, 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 sóiyi. Tara beci coromot fori giyé goi. Hotá buijjó né, etolla ítara abar kessú ekkán goríyore tarar izzotore rokká goríbolla, tara nizor tempur daháibolla, añára ei manúic hoire, tara uggúa iáñtun gorí gorí kessú goríbolla buli cóitan na sala, uggúa sal gorí dinila faa giyé. Kintu Allah fore buli subhanahu wa taalar gaibi modot incállah ziti no faribo. Añárar jamaat beci ókkot asé, ar asé, defense or mazé asé, húciyar mazé asé. Becók. Hotá buijjó né? Toi ehón zibá niki one sual goijjé de, sualor baáre aigiyé goi nai hotá hoite hoite. Toi one sualor bútore abar guli to sar dóile, ehón añárattú ze lidar ókkol asé, Ji, ji. Fúna zar né? Ji, ji, fúna aiyér. Añárattú lidar ókkol asé de. Añárattú ze lidar ókkol asé, iínottú tará asé elmi salahiyot loi tará borfur. They are qualified people. Añárattú 120 zon manúic ziíne duniyar mazé Rohingya koumolla zar botote lidar buli hoiyóre, añár gañe lidar hoiyóre, añár gañe mate dindilla ze lidar ókkol asé, iín hono sifoti tor uore, elmi tor uore hono ítara asé, iínottú mahrum no. Ítara te piyari cem favour ítara. Mane, kaiya bolla Ítarare añára gail dile honó asé no óibo, kiyólla gúri gari óre manúic ín duniyar mazé Rohingyalla mate dere muúnti aizagói. Mesal ke tor uore Thaung King asé, Nesar Ling asé, hotá buijjó né, tar baade Aung Kyaw Moe asé, ziba niki añárar bái Shwe Maung asé, hotá buijjó né? Índilla ze manúic ókkol asé, ítara ín gúri gari bibinno asé, Mastor Anuar asé, índilla ede aró bout lidar ókkol nai niya. Ji, ji. Nurul Islam asé, Daktor Yunus asé, ítara gúri gari óre asé social media mazé muúnti aizagói bare, international media mazé, Al Jazeera mazé, CNN mazé, ekké ekké, sarimikká tará aizagói. Kintu koume ítarare lidar no mane. Ji, ji. Hotá buijjó né? Koume lidar no manileyó, tarár ká tará aizagói bare de kiyólla, tará ti kaiya bolla, yana bolla loi, tará se nyen loi, peyan loi, tará kálai óre muúnti aizagói bare. Te asóle duniyar stage or mazé, aijjó duniyar stage or mazé Arakan Rohingya Salvation Army leadership or de activity ibá muúnti ai no fare. Ji, ji. One hotá buijjó né? Arakan Rohingya Salvation Army duniyar mazé ai faijjé de ekkán jinis, ziyán niki hono jamaate, hono tonzime, hono gurube no fa. Ehón gura duniyar mazé ekmatro sine de party boilde Arakan Rohingya Salvation Army. Becók, sóiyi. Gura duniyai sine de. Ji, ji. UN, UN Security Council, America te gura duniyai dec bekkúne sine de, ar NGO ókkole, international NGO ókkole sine de, ekkán nam yián óilde ki Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA. ARSA namor uore sine de Hafez Ataullah Abu Ammar Jununi. Ji. Etolla edin na zasse añí óre Google or mazé who is Rohingya leader hoi maijjé de, ere zasse ARSA nam adde Ataullah nam ai boi táke. Hafez Ataullah Abu Ammar Jununi, the leader of Rohingya people hoi ai boi táke. Mane buijjón né? Ji, ji. Te kintu íba uggúa dur moukat zaiyóre, ze dur faida ARSA ttú hom foitto, ARSA e faida yián hásil gorí no farer. ARSA ttú ehón foriso zorurot nai. ARSA ttú lorai gorón no foribo ehón. Ehón lorai gorór din beci ór. Ji. Ehón lorai goríbolla buli maincé hoó de añárar koume lorai no gorer, ARSA e lorai no gorer, lorai goríyore hanziyan gorer cíliyan ói giyé goi. Lorai yián gorór fore de añára ehón lorai gorí Mog loi Borma loi ziti faijjum de dur no. Ji, ji. Ita ze 6 lak military asé, Mogottú 30,000 asé, en asé, on asé, hoór, añárar koume añárare sár no dile, añárar koume moitto no sá. Kintu hom manúic loiyóre ze duniyar mazé ar Rohingyar mamalare filor mazé tuliyóre zasse, muúnti anona cíliyan ani diba lage de ARSA ye. Ji, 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 sóiyi. Hafez Ataullah Abu Ammar Jununi ye gol golai diba lage. Ji, ehón Abu Ammar Jununi te ar kessú gorón no foribo. Toh iín gorédde, Rohingya koumore difa goríbolla gorédde. Mog loi gorér, Borma loi gorédde. Ehón Rohingya koumor world market or mazé siyasot, safarot, enklab iín zasse foriso already ói giyé goi. Ezzone kafi. Zen niki Bill Gates ezzone, zen niki computer or duniya cai gorí félaiye, Rohingyar mamalare ódo dite, añárar Hafez Ataullah Abu Ammar Jununi sábore Allah kobul goijjé de tolla, Mokka Modina dilla zagattú sári óre Arkanor faro zonot goli óre hamiyan goijjé de Allah kobul gorí óre yián duniyar mazé accept gorí félaiye. Becók. Añárar zasse international diplomacy already succeeded, kamiyab ói giyé goi. Kintu international diplomacy kamiyab óiye de yiánottú ekkán ze faida añárattú hásil gorón foitto. Ki? Ji. Añárattú hátiyar lager, hátiyar fon foitto. Dabai lager, dabai fon foitto. Thiañ lager, thiañ fon foitto. Hotá buijjó né? Ji, ji. Training lager, añárattú training lon foitto. Hotá international background support lager, yátte yián fon foitto. Fañssán jinis dorhar, ARSA mumkin zaibolla buli. Ji, ji. Kiyólla? Faáror mazé añára ehón así 15-16 házar, iíne kafi no. Ji. Hotá buijjó né? 15-16 házar añára así, reserve force añárattú 1 lak asé ehón. 1 lak point hátiyar dóribolla ehón readymade toiyar asé añárattú juwan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ítarattú 11 bosór, 12 bosór laikké Rakhine State sontras party ibáttu, añárattú 1 bosóror bútore ótoto 50,000 hátiyar wala fouj ói zaibói. Ei dun manúic añárattú ready asé. Tóile ítara gín moza mari, añára gín kurbani doi, añára gín dukkót asé de tolla, ze honó somot jan dibolla ítara toiyar. Ji, ji, sóiyi. Añárattú lagde hátiyar. Hátiyar lager, thiañ lager, guli lager, dabai lager, fucá lager, war support lager. Iín añárar mazé dibolla toiyar ói giyé, yián goríbolla ami hísabe. Kintu añára hudú manúic así diya, darba óiya. Añí así, Nur Salam asé, Daktor Yunus asé, intara asé, Nesar intara asé, Chong Chong, itara, uitara. Añára hudún darba óiya né, batti tar gal mari mari siyasot goríya. Ji, ji. Comfort zone ottú. Añára hudún de comfort zone ottú siyasot goríya. Añára remote control dile enti dóri ore faáror mazé añárattú ze ehón gonoforibare dabi goríya. Tará janoré kurbani dibolla eçe giyé, tuáñr hotár bútore jan dibo ni, jan dui tará Allar waste no dibo, koumor waste no dibo. Tuáñr faidar lade tuáñr namolla jan dibo ni tará. Te etolla buli ei jomaat iín ar de lidar iíne de asté ekkán golot faisalar mazé foóñsi ore asté, búl fotot foóñsi aiccé de táikke de etolla buli añárar ei musibot. Ei lidarcip ibá añára banai no fari. Te lidarcipor uore hotá hoile gura 3 gónta, 5 gónta hoileyo no óibo. Kintu baikká mazé hoite ki buli hoile ze koumottú lidar nai, koum ibá kamiyabi zaite beci muckil. Ehón añárattú lidar asé, kintu mojbur lidar. Ibá óilde Háfez Ataullah Bormar Jununi. Ibá ki koman samali faáror mazé gaid goribo? Ibá ki Amerika, Racia, Sina, ar de duniyar mazé guribo? Kiyólla añára de asté uggwá stateless koum de, tolla añárattú passport nai. Añárattú ar ekzonor passport dura fore. Ji, ji, sóiyi. Añárattú dec táikto, añárar passport tákito, añárar passport añára duri faittam. Ói to. Hotá buijjó né? Te etolla amire muhtaram ziba añárar commander in chief asé, ibá faáror lorair mamala ziba ek nombor ziba asé, groundor ham ibá samaler. Te ibá hono baáre aiyóre ham gorí no farer. Ji, ji. Zodi ibá baáre ham gorí faitto, bútore zai faitto, tóile añárattú ar dusra lidaror dorhar no accíl. Ekzone kafi. Te ehón zettó ibá bútorore kontrol gorer, baárore kontrol goríbolla uggwá lidarcip dorhar. Ói to. Ete añárar koume lidar ezone no mane, añárar koumottú fitorot de háisiyot nai. Ham baça, añí te nize no faijjum, tar hotá añí fúni no faijjum, hoiyóre nizor gán nize boro lidar, kúci óiye, bekkún zate lidar óite sai, ezone ói no fare. Ji, ji. Te hísabe ehón Rohingya koumolla buli zedún duniyar mazé hotá soler, UN Security Council ot soler, UN General Assembly soler, America soler, Bangladesh soler, Arkan soler, Rohingyar mamala faisala goríbar somot Rohingyar mamalar mocuwarar mazé hono Rohingya nai, Rohingya lidar nai. Kintu Rohingyar mamala, Rohingya lidarcip sára bairor maincé faisala goille yián honodin kamiyab no óibo, kiyólla ítara hákikot no zane. Right. Yián de Rohingya koumor borbadi. Rohingya refugee zaibolla faisala goille, ere mamalar mazé Rohingya lidar nai. Ar ze Rohingya lidar ói nokol banai rakí, tarattú elmi salahiyot nai, siyasot nai, tojroba nai, tarattú ekkán record nai, history nai, Rohingya koumolla ham goijjé de. Ítarare duniyaiyo no sine, ar endilla de asté Rohingya koumeyo no sine. Tarfore uggwá Allah tullí Muhibullah sábore, kintu íbare de asté Allar hukume duniyaittú íba giyé goi. Ehón nai. Hotá buijjó né? Ji, ji. Te íba to ehón Rohingya koumor lidarcip ot aibólla talatali. Talatali mane ki? Añí óiyum, uitó de añí boro, uitó de añí boro, uitó de añí boro, te bekkún lidar óito sar. Te ehón gúri gari óre, 1975 or mazé lamille, 75 ottú 82 lóti zasse, salaiyóre se gol háile dec bidecor mazé foran basai diya zasse, zaila no félai di, ítara abar gúri gari óre monti aigiyé goi ehón. Há. Zane ki Doctor Yunus Abdul Nur Islam. Ji, ji. Ítara defeated politician, defeated revolutionary leader. Siyasi toror uore cekesta háiye, hátiyar de enkelabor filor mazé cekesta háiye de ei duwa lidar íba óilde, uggwá óilde Doctor Yunus ar uggwá óilde Nur Islam. Hotá buijjó né? Te ítara furafuri tarare Allaye toufik dil, tarattú 3-4 házar, 5 házar fouj gil goi. Kintu tara de asté inore sodor bodor gorí ezon ikká, ezon ikká tara zailom no félaiye. Fura freedom party ar de freedom fighters ókkolore rasta mazé félai. Zin niki maze maze hudun dahait ókkol ona dóra fore de Rohingya de dekó, ya ARSA hoó de, in furan de asté hátiyar dóri de fuain ókkol. Accá, ji. Dóri loi masala ARSA hoóre bazi zagói de. Añárattú 5000 well trained fuain accíl. Hotá buijjó né? Ji, ji. Zinore 10, 12, 13 bosór foijjonto ítara train goijjé, 1975 ottú 82 foijjonto well train óiye de fuain in. No buzíla? Há, ji, ji. In ehóno asé. Kiyé rekcá marer, kiyé masór buthot asé, kiyé dec bidecót giyé goi, kiyé suri gorer, kiyé dahati gorer, halotor uore manúic bedor bil ói giyé de, ítara kontrol gorí no zagói, ítarattú Bangladece zettór mazé niki tuáñra ere tháai no faribá hoi félaiye, tarattú manúic zin asé, zendilla ARSA mazé de asé, házar házar Bormare zendilla nizor gúnore Borma goille goi, ji, zodi ji. Doctor Yunus Islam loi goilto goi, aijja Arkan azad ói zaito goi. Ói to, becók sóiyi hotá. Kintu ítara nizor foranore basaibólla, nizor izzotore basaibólla, nizor moncálla, tara de asté mujahedin ókkol de freedom fighters or care no gorí, budur gorí, saran ore zara zalam no félaiye. No buzíla? Tar bade in sodor bodor bade abar Allaye de asté itarare kobul no gorí, hísabe kobul gorí uggwá di félaiye ARSA mazé. Ziba banaiye Abu Ammar ore, íba aiyóre zettór mazé filore abar taza goijjé ar, ítarattú abar hofuri giyé goi. Ó mare, añára no fari de yián tui te gorí félar. En hoiyóre corozontro gorí, kisim kisimor politics gorí, yad asté ítara noiya party uggwá diyóre RSO r namo no de, ARNO r namo no de, ar dilla gorí ore de asté botolor de asté level bodoli, cárab to uggwá. Kintu botolor level bodoli, brand bodoli ore ARNA hoi aiyóre, Ehón de asé Nur Islam bái loi Dhaktor Yunus loi abar muti aibálla kucíc gorér, Bangladecór de hátot loiyóre. Te ere de asé ziín border mazé oinno oinno party ókkol asé, tará loi ki gorí no zano. Ar ek bái kiyá no zaiyum, añí de leadership or mamela. Zetukkún Rohingya koumor mazé koum, zetukkún foijjonto Rohingya koume biccác goré de, Rohingya koume laken goré de, Rohingya koume ador goré de, zendilla Abu Ammar Jununire fosón goré dilottí saire, endilla baáre de asé endilla uggwá leader zodi no aiyé de óile, leadership no aiyé de óile, ami numikká zaibálla nái. Ji, ji.